Ser akorte Habepi alongri Habekong pen rong asar apoho Bronson Kro aphan phungpondet pen aphi Doloni ahavar along penang kechengsi aphong don 47 amekar atum pen than rongker karkli. Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan nangkepaklangpon bangso amohor lake Rongkhang MAC constituency arlo Doloni ahavar. Bangso ahavar arong along kachuki chokan amo pen chenglok rong rup kepaklarponji aphan pura rong asar Bronson Kro arong along than rongker ase arklipon. Bangso Kro arong along don 47 amekar arat him thek-e kapachingri pen karklipon than rongker along kethok kejirpon alamthe lapuson henlo. Nelitum Doloni Kro arong, nelitum kechengsi la than rongker nelitum pini arkliponlo, nelitum kepon lake ar-e Hemphu Mukrang Rasinja, lapen ke Hima Arnam, Longri Arnam lo Hima Arnam, pen ke Thoi Hima Arnam, lapen ke Than Arnam, la charchung charchak athan Arnam, lapen ke murti, la doan pho nelitum pini arkliponlo, pini karklipon. Nelitum along Deuri, Hatari, pen ke Riso Basa, Sar Basa, Pherangke, Chuti, Mekar, Methur, kadokave nelitum tangka poisa kachelang an lapen him thek-e kachelang an don suri don pharo kechani aphan nelitum laso hirjume. Lasonsi rong rup langhe langche anparta havar hapat pen chenglok him thek-e kapangri amekar arat do-an Hemphu Mukrang lapen Rasinja anparta charchung charchak than thili Arnam aphan penang aningkan apharman hirjume hanglo. Bangso ahirjume kachardom chardipon along thangnat katikuk temangpon ave. Labangso angthek lake vomut vokan angthek alongsi paklangponlo. Labangso alam rong asar Bronson Kro pen lasonsi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidunlo. Vomut vokan mesen lapen ke aput ari ta mesen, lasi hanve angthin along ang ang kethan ta mesen, thang kesung keboiji lason thang nelitum aphan nangkethan ave, lasi amut ahu tame ingso limlam, lasi nelitum kevangjilang laso aningkan along abang ke nelitum aphan kesung keboi lason nangkethan. Rong asar Bronson Kro pen Karbi Anglong Live aphan kapachinipon ateng lake kedamtang 2021 aningkan Paipai achiklo niphai 25 arnisi labangso arong kacheseng-iklang. Nelitum la kedamtang aningkan 2021 lakha 25 Agosto achiklo nelitum rong chesenglo. Habepi Habekong vangsi neliphan poho sator poho nangphunglo, lapen ke nelitum rong chesengdet pen pini kechengsi rongkerlo lahelo. Lapen ke halaso ahut nelitum along don 44 arat dolo, lapen ako pining lethot don thom non ekarang chetardunlo, don thom nangbatdunlo. Lapuson rong keseng pen amekar methur aphai kebatpon anparta vomut vokan ateng pen isi munthidam pulote bangso arong asarthe Bronson Kro aphan Karbi Anglong Live ahin penta Hemphu Mukrang ahirjume pajirdun-iklo. News report, Rongbong Terang, Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.